Marius. Soo aus jie en de Bulletin seenen doonen, daut es eene Froag, waut ekj hab, dän Titel fa dise Bootschoft. Best du een Moottospräakja? Best du soone Persoon, wan doa irjentwäa rom die veleicht eene schwoare Tiet haft, ooda waut derch waut gonen deit, waut nich leicht es fa an, un an fält een bät Moot, komen see no die, om sikj een bät Moot to kjrieen? Ooda best du soone Persoon, wan see ieescht sent met die toop jewast, daut see rein meed fuatfoaren un sajen: "Maun, nu fält mie noch soone Form fresch Moot to foten, wäajen et wia ea draining, ea een Dool jedrekjt, wua ekj funk daut." Doa sent twee Sorten Menschen, doa sent soone, waut de Moot toospräakjen doonen, un soone, waut de Moot nämen doonen. Oba ekj well nich räden von soone, waut de Moot nämen doonen. Ekj well, mien Wensch es hia derch, daut ekj waut kaun junt oppmuntren, Moot tootospräakjen, un wan de Moot fält, daut ekj junt waut kaun Moot toospräakjen met waut Gott to sajen haft ut sien Wuat. Lot ons toop bäden, ea wie aunfangen doonen. Voda em Himmel, wie komen ver die disen Morjen. Wie danken die fa diene Säajens, waut du hast utjegoten opp ons. Un wie danken die fa diene Leew un diene Jnod. Un wie danken ons, Herr, woo barmhoatich du best äwa ons. Un vondoag Morjes, Voda, wurscht du derch dien Heiljen Jeist ons leiden un fieren un dien Wuat halpen en onse Hoaten plaunten, soo daut daut wudd kjennen kjiemen un wausen, soo daut wie wudden kjennen werkjlich Moot toospräakja sennen. Un daut wie daut wudden werkjlich onse Hoaten opmoaken to die, daut du ons wurscht kjennen Moot jäwen, wan daut fälen deit. Soo, wie danken die fa waut du woascht doonen vondoag Morjes, derch Jesus sienen Nomen. Amen. De Varsch, waut jie doa en june Bulletin haben, es Hebräa 10, Varsch 24. Sajcht: "Well wie toop hoolen un ons unjarenaunda aunspornen, en goode Woakjen un Leew to bewiesen." Hia jeft hee een Utroop no ons aus Kjoakj, aus jleewje Menschen, aula toop. Hee sajcht: "Well wie toop hoolen, unjarenaunda, well wie ons omsich aunspornen, daut wie ons omsich Leew bewiesen un to goode Woakjen." Dit es nich emma leicht to doonen. Daut es een gooda Jedanke, wie wudden jlikj veleicht to sajen, ekj sie een Moottospräakja un ekj wudd emma wellen. Oba doch, dit es nich emma leicht to doonen, wiels wie noch hia opp dise Ieed sent. Eemol haben wie een schwoaren Dach. Un wie kjennen ons bloos nich bie kjrieen, daut wie oppjebrocht un mootich sent. Eemol fält ons daut needich, aun eenem sienen Brooda ooda Sesta em Herrn, daut dee komen eenem Moot toospräakjen, wan eena haft werkjlich soont, waut bloos nich leicht es, waut wie dan derchgonen doonen. Un doatoo sie wie hia soo, mau aum Sindachsmorjes, wua wie toopkomen doonen. Een gooda Wajch fa ons daut to doonen. Een gooda Wajch fa dän ieeschten Staup to nämen, to haben, daut doonen väle von ons aule Sindach, waut de näakjste Varsch ons to sajen deit. Hee sajcht: "Von de Vesaumlunk wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut well wie nich. Oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen. Un daut es wichtich, wiels de latste Dach noda kjemt, soo aus jie seenen kjennen." Een gooda Wajch, aundre Moot tootospräakjen, es wan wie hia aum Sindachsmorjes bejäajnen doonen, wan wie ons toopkomen, soo aus hee sajcht, daut von de Vesaumlunk wajchbliewen, ieescht emol hoolen see nich, säden see nich, wua wie no de Kjoakj foaren. De Menschen, waut doa jleewen, daut sent de Kjoakj. Soo, dee säd, wan dee sikj vesaumlen, dee Jleewje, woa wie nich doavon wajchbliewen, wäajen doa kjenn wie seenen, wäm de Moot fält. Un wan eenem daut fält, dan sent dee soone, waut eenem dan kjeen Moot toospräakjen. Von de Vesaumlunk wajchbliewen, sajcht hee, woa wie nich, soo aus eenje daut doonen. Oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen. Hee sajcht, dit es wichtich, wan wie kjennen seenen, de latste Dach, dee kjemt noda. Ekj hab mie mearere Varschen hia ut de Schreft jewält, waut ekj well äwagonen un bät om ons oppmuntren, om daut wie Moot haben, uk daut wie kjennen Moot toospräakjen. Ekj hab mearere Varschen, ekj well een bät äwa de gaunze Launtkoat sennen, soo aus wie sajen, äwa de gaunze Map, all over the map sennen, veleicht met jewesse Varschen. Soo, wan jie doa nich nokomen doamet, ekj well proowen nich too bosich, soo daut jie kjennen dee selfst noseenen. Wan lota wäm daut fält, daut see wellen weeten, waut fa Schreftstäd ekj jebrukt hab, kaun ekj dee woll jäwen, wan jie mie bloos aunräden no de Bootschoft. Wie motten en Filippa 2, Varsch 3 un 4. Een gooda Wajch fa mie un die, uttofinjen, ooda veleicht uk een gooda Wajch fa mie un die aundre Moot tootospräakjen. Enne Städ see denkjen, ekj hab nich mea, mie fält daut nich. Aus waut ons hia soo Rot jeft en Filippa 2, Varsch 3 un 4. Sajcht: Siet nich nosich ooda iejietsich. Väl mea acht dän Näakjsten hecha aus junt selfst. Jie sellen nich bloos no daut kjikjen, waut junt selfst interessieet, oba uk no daut, waut dän Näakjsten interessieet. Wie sellen nich nosich sennen. Wie sellen nich soo denkjen, bloos ekj well, waut ekj well, waut ekj jleich, aules, waut ekj well doonen un haben, saul aules doano gonen, krakjt soo aus ekj daut well jleichen. Un wan wie soo daut jesonnen sent, daut saul aules krakjt bloos mien Wajch gonen, soo aus ekj daut well haben, dan kjikj wie noch nich no dän Näakjsten, toom an sienen Moot tootospräakjen, ooda toom seenen, waut dän Näakjsten fälen deit. Dan sajcht hee nich iejietsich sennen. Soo woo wie äwa twee Wäaj veleicht kjennen nämen. Iejietsich sennen es veleicht een gooda Wajch, wan wäa es, wäa die veleicht Moot toojesproaken, wan wie de Ea wellen von selfst hoolen, daut wie never nich daut recognizen, wan de Näakjsta waut Goodet jedonen haft, fa waut deit. Ooda wie kjennen sajen, Gott traft aule Ea enne Städ ons selfst. Oba wan aundre komen, dan die Moot toospräakjen un sent frintlich to die un halpen die met, wan die daut fälen deit. Wan wie an de Ea jäwen, doafäa fa eenem sien Halpa sennen, daut es een goodet Dinkj. Oba doch uk aundre, wellen haben, aundre sellen bloos no ons kjikjen un sajen, daut eena es eene goode Persoon un eena es de Basta, waut emma. Wan wie bloos no soont sieekjen, dan wie no de Ea sieekjen, dan wie de Ea selfst wellen haben, dan finjen wie noch nich ut, woo wie dän Näakjsten kjennen methalpen. Hee sajcht, bloos kjikjen, waut ons selfst interessieet, es uk nich de rajchte Wajch. Sajcht, nä, daut kjikjen, waut dän Näakjsten interessieet uk. Un noch een Dinkj es, waut wie kjennen doonen. En Efeesa 4, Varsch 29 un 30. Oppaussen, waut du latst ut dien Mul rutkomen. Jesus sajcht, waut en dien Kjarpa nenkjemt, woat die nich schoden, oba waut ut dien Mul rutkjemt, daut woat. En Efeesa 4, Varsch 29 un 30 sajcht hee, rät nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Rät bloos, wuaderch dee jeholpen woaren, dee junt hieren. Dan sajcht hee een interessauntet Dinkj, de näakjste Varsch: Beleidicht Gott sienen Heiljen Jeist nich, wiels de Jeist es Gott sien Tieekjen, daut hee ons eejent, de Garantie, daut de Dach kjemt, daut wie hia rutjerat woaren. Soo, wan du räden deist met eene Persoon, dee sajcht, pauss opp, daut du nuscht nich woascht sajen, waut dän Näakjsten schoden kaun. Ekj well nich froagen, daut jie dan june Haunt opphäwen, oba woo väl von ons kjennen sajen, wie haben noch niemols waut jerät, waut dän Näakjsten schoden kaun, ooda daut wie nich haben jeprooft, dän Näakjsten waut Schoden auntodoonen met waut wie jesajcht haben? Dän Wajch kjenn wie sea hastich irjentwäm äaren Moot loten verrutschen ooda gaunz wajchnämen, wan eena prooft, met onse Wieed irjentwaut to sajen, waut dee waut Schoden doonen. Hee sajcht, soont sell wie nich doonen. Rät nuscht, waut dän Näakjsten schoden kaun. Un daut es een Punkt hinjaraun. Daut es nich bloos, wan see die Goodet doonen, ooda doo nich dän Näakjsten domm sajen, wan du daut halpen kaust. Hia es bloos een Punkt hinjaraun, sajcht, doo nuscht räden, waut dän Näakjsten schoden kaun. Sajcht, rät bloos daut, wuaderch dee jeholpen woaren, dee waut horchen doonen. Soo, wan wäa hieet, daut du waut räden deist, soone Wieed sajen, waut an halpen woaren. Un hee sajcht, Gott sienen Heiljen Jeist nich beleidjen. Woo foaken hab wie soone Feelinj, okay, hia es eene Persoon, ekj wudd sellen met dee vetalen, ekj wudd sellen veleicht waut Bloomen jäwen, veleicht goa nich direkt waut schwoa, un ekj wudd sellen waut jäwen, ooda met an räden, ooda an sienen Moot tootospräakjen. Un dan feelt sikj daut soo, ennalich opp eemol hab wie eene Feelinj, hia wudd ekj sellen waut doonen. Un dit es de Heilje Jeist en ons, wan wie sent aula Poat aun een Kjarpa, aun Jesus Christus. Un wan een von siene Jlieda daut lieden deit, dan feelt de gaunze Kjarpa daut, nich? Krakjt soo aus wan sikj opp een Finja duajen deit met een Homa ooda soo, de gaunze Kjarpa weet daut, daut hia es waut, waut doa wee deit. Krakjt soo schauft daut en de Kjoakj, wan de Heilje Jeist, waut von Gott kjemt, en ons aula es, un es eene Persoon, wäm daut fälen deit, un dee feelt sikj soo, du weetst nich, nä, wuarom, oba du wurscht sellen, un du deist daut nich, dan deist du dän Heiljen Jeist beleidjen doaderch. Daut jeit veleicht mea Wäaj to doonen, oba om disen Thema hia wäajen Moot to spräakjen, wan du daut soo feelen deist, du sajchst, wäa doo, un du deist nich, dan deist du dän Heiljen Jeist beleidjen. Hee sajcht, dis Jeist es actually dee, waut die jetieekjent haft, daut du Gott jehieren deist, daut hee die eejnen deit, un daut moakt de Garantie, aus daut du woascht rutjerat woaren, soo aus hee jesajcht haft, daut de Dach komen deit. Wan de Heilje Jeist die aunkloppen deit un sajcht, doo dän gonen Moot toospräakjen. Veleicht, sometimes es et veleicht bloos soo leicht aus een Text Message ooda irjentwaut schekjen un sajen, hey, ekj denkj aun die, ekj hab fa die jebät ooda soo. Foaken es daut aules, waut doa fälen deit. Wia eemol eene Persoon, hee säd, un ekj weet nich, wäa am haud je Message jeschekjt, oba wia derch waut Schwoaret jegonen, un krakjt äwa däm, waut see denkjen, de Gott, wua best du? Krakjt äwa däm kjrieech hee een Text Message von somewhere, waut uk een Gloowensbrooda wia, un säd, hey, ekj denkj aun die un ekj bäd fa die. Un hee säd, daut es aules, waut am haud jefält von Tieekjen, krakjt en däm Moment, daut Gott am horchen deed. Soo, foaken, daut es interessaunt, woo de Heilje Jeist schaufen deit, un dee well haben, wie sellen ons aule om sikj Moot moaken un Moot toospräakjen. Oba wie motten doaraun nu horchen, waut de Heilje Jeist ons to aunspornen deit. Un een Dinkj, waut ekj kaun veleicht junt een bät halpen Moot moaken. Denkjt aun dit. Johanes 16, Varsch 33. Dit sajcht Jesus hia, sajcht, dit hab ekj junt aula doawäajen jesajcht, daut jie en mie Fräd haben. En dise Welt ha jie Angst, oba siet jetroost. Ekj hab jäajen dise Welt jewonnen. De Jesus, waut aum Kjriez stoawen deed fa mie un die, dän sien Jeist, waut wie en ons haben, hee sajcht, ekj hab jewonnen. Eenjemol dan jäw wie dän Fient väl to väl Credit un väl to väl Krauft, toom sajen, oh, de Fient, dee schauft soo sea mank un dee äft sea un dee deit uk, daut es uk soo, daut dee schaufen deit. Oba de Jeist en die, waut Gott haft utjejäft aus de Heilje Jeist, haft jewonnen. Du brukst nich duren, woo daut Enj woat loten, soo aus wie jrods läsen deeden. De Jeist en die es aul de Garantie fa daut, waut doa komen saul, daut du rutjerat woascht, wan de latste Dach ieescht kjemt, ooda dien latsta Dach ieescht kjemt. Dis Jeist von Gott haft jewonnen un wont en die. Waut meent daut to mie un die? Daut meent, wie sent uk Jewenna. Wie derwen nich soo läwen, aus soone, waut nich Gloowen haben, wäajen wie haben jewonnen, wäajen de Jeist, waut en ons es. Nu woat de Fient noch, aus hee noch aunhoolen, prooft to vedoawen, aule Dach. Oba wie derwen nich biejäwen to dän, wäajen derch de Jeist, waut en ons es, ha wie jewonnen. Daut es veleicht noch nich to seenen, wie kjennen veleicht noch nich seenen, veleicht kjenn wie daut schwoa bejriepen, vestonen, oba de Woarheit es, dan hast du aul jewonnen. Un dit saul ons väl Moot jäwen, toom sajen, wie woaren wieda schaufen un aundre Moot toospräakjen, wan wäa waut derch Schwoaret jeit, ooda wan de Gloowen veleicht es nich soo stoakj aus eenem sien, ooda woo emma, daut eena doa dan jeit Moot toospräakjen met dit, wäajen dis Heilja Jeist, waut von Gott es raufjekomen, es deselwja, waut Jesus Christus von dän Grauf rutholen deed. Waut dän von Doot oppwakjen deed, waut dän läwendich wada muak, aus hee ieescht jekjriezicht wort. Deselwja Heilja Jeist wont dan en mie un en die, un derch daut sie wie Jewenna un ha wie de Krauft. Un dan, wan et uk schwoare Tieden sent, ekj well nich seenen von wajch to nämen, toom sajen, aules waut leicht sennen kaun, waut derch waut Schwoaret kjemt, daut deit wee. Oba mau en daut kjenn wie Jewenna sennen un wie kjennen doch dän Moot haben, daut Jesus Christus es jestorwen fa ons, un wan wie hia wajch sent, rutjerat woaren, Dinja woaren bäta. Dit es een Dinkj, waut mie väl Moot brinjen deed, aus ekj dis Kjnalshorra besieekjen deed, besonda en de latste Moonat, wie wieren noch pinkjlich. Un wie wullen doa han foaren, toom am sien Moot toospräakjen, wäajen dee must doa noch toobrinjen, tietwies, ooda noch vewoaden un soo. Un doa, wan wie han foaren deeden, hee wia sikj soo secha en sienen Gloowen, daut hee deed eenem Moot toospräakjen, rajcht. Un woo foaken deit daut nich soo? Un dan, waut de aundre Persoon derchgonen deit, wan du jeist doa han, toom Moot toospräakjen, du jeist doa wajch von, hast veleicht väl mea Moot jekjräajen von daut, waut du jleefst, waut du hast utjejäft. Ekj fruach am, woo hee schlopen deed ooda soo, un hee säd, hee schleept nich väl. Wäajen daut haud hee noch wee, soo doano kunn hee nich fein schlopen. Un ekj säd, daut hee doawäajen doch Moot haud, daut Jesus en control wia, daut hee am sien Herr un Heilaunt wia. Hee säd, oh jo. Hee säd, noch mol doano, dan kjeem de Fient aun un proowd am auntogrulen, daut hee, wan hee hia wajch wudd motten, waut dan? Un hee säd, wan hee aunfunk to bäden, hee säd, Gott neem am de Angst fuaz wajch un kunn hee wada froo sennen un sikj freien doatoo, daut waut hee wudd kjrieen wudd, wudd boolt bäta sennen, aus waut hee nu haud. Un dit wia dan soone Persoon, waut lieden deed. Un to latst stoot see noch schwoa. Un doch, een Dinkj haud hee kloa. Jesus wia sien Rada un dee haud am jerat un hee wia reed doafäa. Un daut brinjt eenem väl Moot, mau rajcht, wan eena soone Staut kaun besieekjen. En Reema 15, Varsch 33. Reema 15, Varsch 13, nich 33. Sajcht: Mucht de Gott, von däm aule Hopninj kjemt, junt derch jun Gloowen en am voll opp Freid un Fräd schenkjen, daut june Hopninj derch dän Heiljen Jeist siene Krauft en junt wausen mucht. Eenjemol hieet eena soone sajen: Okay, ekj hab Gloowen, oba du jleefst aun gaunz sest waut aus ekj. Wie sajen, soone aundre Sorten Religions ooda soo, dee haben aule äa Gloowen aun waut see jleewen doonen. Un waut see sajen: Oh, daut es dan fein. Jleew aun waut fa die paussen deit, un daut es dan nich fa mie, ekj woa aun dit jleewen un soo. Oba daut es noch wichtich. Bloos Gloowen auleen haben, daut es noch nich jenuach. Daut es noch sea wichtich, opp waut du jleewen deist. Wan du gaunz stoakj un faust best opp dien Gloowen, daut een Dach woat diene Sproak ooda diene Kjleeda ooda diene Kjoakj die raden, daut es eene gaunz faulsche Hopninj un faulscha Gloowen. Sea, sea faust aun jleewen halpt die nuscht. Un doa noch dolla aun jleewen un fausta hoolen doaraun, daut halpt die noch nuscht. Daut sajcht hee hia en dise Varsch, daut mucht de Gott, von däm waut aule Hopninj kjemt, junt derch jun Gloowen en am voll opp Freid un Fräd schenkjen. Gloowen aun Gott. Un daut es interessaunt, woo aus eent von de Aposteln, aus Thomas, aus hee säd, hee must ieescht Jesus siene Henj feelen, woo de Näajel wieren derch siene Henj, un hee must siene Haunt en siene Sied nämen, woo de Spitze wia, dan, aus see am jekjriezicht hauden, ver daut wudd hee nich jleewen. Un aus hee doa stunt, felt hee opp de Kjneeen un sajcht: Mien Herr, mien Gott. Un Jesus sajcht to am: Seelich ooda jlekjlich sent dee, waut nich seenen un doch woaren jleewen. Un daut sent wie aula. Wie kjennen daut nich perseenlich seenen, wie kjennen daut nich physisch seenen. Un doch wie haben fausten Gloowen opp, wäajen ons Hoat es veendat äwa däm, waut wie Jesus haben aunjenomen. Soo, wie kjennen veleicht nich seenen, daut wie aules seenen kjennen hia, daut wie daut Holt aunschieren kjennen ooda de Benkj ooda soo. Daut doa kjenn wie daut nich seenen un feelen. Un doch wie weeten, en ons Hoat es waut veendat. Wie weeten, daut Gott haft ons Hoat veendat. Wie weeten, nu hab wie enne Städ een Hoat von Steen, waut ieescht sea hoat wia, haft Gott ons een Hoat von Fleesch jejäft, waut daut aunnämen deit, waut Gott siene Leew fa ons haft. Un deswäajen, woo hee sajcht, en dän Gott, dee waut ons soone Hopninj jeft, waut wie weeten, daut dee daut moakt onse Hoaten veendren. Hee sajcht, derch dän Gloowen aun dän kjenn wie volle Freid un Fräd haben. Un wan wie daut haben, un dan sajcht hee, derch dän Heiljen Jeist siene Krauft, von dän Gott, dan woa wie kjennen wausen en ons Gloowen un uk en onse Leew fa am un fa Menschen. Oba foaken, Lukas Kapitel 12, Varsch 4, foaken hab wie, wie sent goot jesonnen, goot jemeent, wie wellen, un doch wie kjennen foaken nich dän Staup nämen, toom aundre, ooda veleicht met ons Gloowen äwen toom wausen un wieda gonen, wan wie sent soo sea besorcht om waut de Näakjste woaren sajen ooda doonen, ooda wan see opp eemol nich woaren aunnämen, ooda wan ekj opp eemol waut Frind velieren, ooda waut, wan ekj bie de Oabeit bloos woaren met däm Spektakel brucken. Ooda soo, un dan woa wie ons foaken nich dän Staup to nämen. Foaken es et Famielje, foaken Oabeit, foaken Frind. Foaken hab wie ons dan soo besorcht om waut hia soo opp de Ieed ons veleicht wudd kjennen een bät hindren ooda veleicht nich maklich moaken, daut wie dän Staup nich nämen doonen un dan bliewen wie doabie un woagen ons nich wieda to gonen un haben een miserable Läwen. Wäajen wie weeten daut mea un wie woagen ons nich dän Staup to nämen toom wieda gonen. Lukas 12, Varsch 4 sajcht: Ekj saj junt, miene Frind, fercht junt nich fa dee, dee dän Kjarpa doot moaken kjennen un dan nohäa oba nuscht mea doonen kjennen. Ekj well junt oba wiesen, fa wäm jie junt ferchten sellen. Fercht junt fa däm, dee uk Krauft haft, en de Hal to schmieten, wan hee ieescht doot jemoakt haft. Ekj saj junt, fa däm fercht junt. Dan sajcht hee: Woaren doa nich fief Spoalinje fa 2 Cent vekoft? Un doch es et nich bie Gott, nich eent vejäten? Soogoa june Hoa opp dän Kopp sent jetalt. sent aula jetalt. Fercht junt nich, jie sent mea wieet aus een Deel Spoalinja. Ons Gott, dise Varschen sajen ons hia, sie nich soo besorcht ooda soo beduat om waut irjentwäa sajen ooda jleewen deit von die ooda waut du woascht fa Frind haben ooda looswoaren, waut emma hee sajcht. Ooda mau rajcht, waut die kjennen doot moaken, wan du kjemst, daut du fa dienen Gloowen woascht stoawen, hee sajcht, hab nich Angst fa soont. Wie haben foaken nich Angst fa soont, waut ons doot moaken, wie haben foaken Angst fa soont, waut ons sajen, oba soont jleefst du? Daut es hia wiet oajch. Un dan haben wie Angst, opp eemol woat wäa veleicht nich met envestonen sennen, waut wie sajen ooda jleewen ooda doonen. Un dan wäajen soon kjlienet woa wie ons dan nich dän Staup to nämen. Hee sajcht hia, nich mea Angst haben fa soont, waut kaun dän Kjarpa doot moaken, oba leewa fa dän, waut kaun dän Kjarpa un dan noch de Seel en de Hal schmieten. Hia meent hee Gott met. Wie haben foaken soo Angst fa Menschen, wie vejäten, daut Gott werkjlich es dee, waut en Kontroll es, un daut hee dee es, wäa ons eewjet Läwen aunbeeden deit, daut es doa toom nämen, un wie haben Angst, daut de näakjste Persoon opp eemol woat ons veleicht met domm sajen, ooda veleicht scheef aunkjikjen, ooda soo irjentwaut. Dan sajcht hee daut, doa woaren fief Spoalinja, daut sent fief Väajel, woaren fa 2 Cent vekoft. Hee sajcht, un doch Gott vejat nich mol eent von dee. Daut es soo to sajen, dee sent nich väl wieet, de Väajel woaren billich, billich vekoft. Daut Jelt, woo wie kjennen sajen, haft nich een grootet Wieet. Un doch Gott vejat nich eent von dee. Hee sajcht, dee Rajcht onse Hoa em Kopp sent jetalt. Hee sajcht, wie sent mea wieet aus väl Väajel. Un Gott vejat nich mol eent von dee. Wan ekj die kaun Moot toospräakjen met irjentwaut en dise Varsch, wudd sennen dit. Vejät doavon, waut Menschen jleewen, ooda sajen, ooda doonen. Froag Gott un läs sien Wuat un froag, waut west du von mie, un doo daut. Hee sajcht, du best sea väl mea wieet to am aus väle Väajel, un bie am es mau een Väajel waut wieet, wan hee vejat nich mol eent. Menschen veleicht mau to Sied saten un sajen, Gott, ekj well die foljen un doonen waut et loten deit, un doonen waut de Menschen sajen, ekj well doonen waut dien Wuat sajen deit, ekj well die foljen. Wan ekj weet, ekj sie väl mea wieet bie die, aus mau rajcht, daut hia sajen deit, sent väl mea wieet aus een Deel Spoalinja, een Deel Väajel. Un wie kjennen un sellen uk, soo aus ekj jrod säd, ons Menschen veleicht to Sied saten un ons selfst stoakjen en Gott, aus de Kjennich David, ekj wull nu nich doahan gonen, oba aus hee wia doa wajchjewossen em Kjrich, hee wia doa noch nich Kjennich, oba haud halpen fighten un aus hee trigjkjeem, wia eene aundre Grupp jekomen, haud aul äa Stoff metjenomen, de Frues un Kjinja un aul äa Stoff, un siene ieejne Menschen wullen am doa soo doot moaken, ooda wan see denkjen doaraun. Un sajcht daut, hee jinkj sikj selfst stoakjen en Gott. Daut meent, eenjemol hast veleicht nich soone rom die, waut die woaren kjennen Moot toospräakjen. Veleicht sent eenjemol soone, waut doa nich jehuarsom sent to dän Heiljen Jeist un dee doonen nich. Un doch, wie haben Gott sien Wuat, waut ons kaun Moot brinjen, wan wie derch schwoare Tieden gonen. Psalm 37, Varsch 1 derch 7. Ekj hab väl mol, wan ekj en Psalms läsen doo, doa sent sea väl sent, dee brinjen väl Moot, daut eena fresch wada kaun wieda schaufen. De 37. Psalm, dee sajcht es dit. Eent von David siene Psalmen. Sajcht: Oaja die nich äwa de Beese, un sie die nich aufjenstich äwa dee, dee Orrajcht doonen. Wiels dee woaren soo aus daut jreene Graus vedrieejen, vetru dän Harn un doo Goodet. Dan woascht du em Launt wonen un secha sennen. Hab diene Freid aum Harn, dee woat die jäwen, waut dien Hoat sikj wenscht. Jeff die dän Harn han un velot die opp am, un dee woat daut goot moaken. Un woat diene Jerajchtichkjeit ver dän Dach brinjen, soo aus daut Licht, un dien Rajcht, soo aus de Meddachsonn. Eenjemol hab wie een Trubbel, wie aus Menschen, un ekj well nich sajen, daut hia bloos eene Sort Menschen besonda doamet to doonen haft. Ekj jleew, wie haben veleicht aule Tiet, wie es dit jedocht. Doa sent soone, waut nich mea Gloowen haben, dee läwen nuscht nich fa Gott. Un doch lat ekj daut jlikj. Dee kjrieen, fangen veleicht een Jeschaft aun, een Business, un dee doonen goot doabie, un dee kjrieen Jelt, un dee schaufen wieda, un daut es soo, dee haben daut goot. Un dan sajcht hee, sajcht: Ekj, Herr, ekj deen die un dee doonen nich, un dee haben väl bäta aus ekj hab. woa wie aufjenstich vesoonen, waut dee nich mea em Gloowen haben. Hee sajcht, doot nich, hee sajcht, oaja die nich äwa de Beese un sie uk nich aufjenstich äwa dee. Hee sajcht, dee woaren vedrieejen soo aus Graus. Dee woaren nich daut Himmelrikj oawen, un wie, dee waut doa wadajebuaren sent, wie woaren. Hee sajcht, vetru dän Harn un doo Goodet. Foaken lot wie daut, waut aundre haben un waut wie ons wudden wenschen, veleicht fa ons selfst, wie loten ons daut bräakjen, daut wie nich kjennen mootich verwoats schaufen, wan wie sent aufjenstich von soone, waut nich mea em Gloowen haben, soone, waut nich mea woaren daut Himmelrikj oawen, soone, waut soo to sajen oam sent, dee woaren niemols nich äa Rikj em Himmel haben, wan äa Gloowen ooda äa ieejnet Ekj es em Stich, dee kjennen nich mea wieda komen. Un wie kjikjen bloos no daut Irdische, no daut Jelt veleicht, waut see haben, ooda waut emma, wie sajen, oh, oba dit lat mie soo mea kost, waut dee haben. Wuarom hab ekj nich daut? Hee sajcht, sie nich aufjenstich fa dee, dee waut doa orrajcht doonen. Dee Enj, daut woat nich sea fein sennen. Hee sajcht, oba onse Jerajchtichkjeit, wan wie ons opp dän Harn veloten, ons gaunz hanjäwen opp am, hee sajcht, dee woat daut vondoag, dee woat onse Jerajchtichkjeit vondoag brinjen, daut woat soo aus Licht un soo aus ons Rajcht woat sennen aus de Meddachsonn, wan de gaunz Dachste schienen deit. Oba dee waut tru bliewen, dee waut Jesus aunnämen, un dee waut dee bejäajnen doonen en äa Läwen, dee doonen äa Schauz em Himmel opplajen, daut wan see hia wajch sent, daut see Jesus woaren kjennen sajen, Aunjesecht to Aunjesecht, woaren see doa, woaren see äa Loon kjrieen fa waut see hia jedonen haben. Wie sent niemols nich jemoakt fa dise Ieed. Gott haft ons jemoakt, hia soo nu fa ons, om sikj Moot to spräakjen, bie ons, wie sent jebut met Gott toop sennen en sienen Himmel. Wie sent nich mea fa dise Welt, wie sent fa de Näakjste. Un wie motten staunthauft bliewen un nich ons loten enbillen von dän Fient, daut soone, waut hia soo, waut see, waut hia väl haben ooda väl Goot haben, daut Gott dee säajnen deit un daut wie dan doch jeloten woaren. Daut woat veleicht nich emma leicht sennen, et sent wesse schwoare Tieden, wan see uk eenen fausten Gloowen haben. Oba de Loon, daut kjemt, wan wie hia von dise Welt aufreisen dan. Wan wie hia wajch, dan kjrie wie waut Bätret. Bie soone, waut bloos daut haben, waut hia nu es, waut nich wadajebuaren sent, dee kjrieen äa Loon uk, oba daut es opp eewich vedorwen sennen. Fa opp eewich en de Hal sennen. Noch wieda en dän gaunz ieeschten Psalm. Bie de ieeschte, daut mott sas Varsch, daut es mau korta, oba hee sajcht es dit. Psalm 1. Sajcht: Jesäajent es dee, dee de Gottloosen äaren Rot nich aunnemt, un nich met Sinda toop en dän Wajch jeit, uk nich sett, wua de Spotta setten. Dee oba siene Freid aum Harn sien Jesaz haft, ooda wie wudden kjennen sajen, aun Gott sien Wuat, un sikj Dach un Nacht doamet beschaftjen, dee es aus een Boom aum Wotastroom jeplaunt, dee siene Frucht to siene Tiet brinjt, un dän de Bläda nich vewalkjen, un am jelinjt, waut emma hee deit. Jelinjt es, een aundret Wuat wudd veleicht sennen, hee es jlekjlich bie de Dinja, waut hee deit, hee deit goot met dee. Oba soo sent de Gottloose nich. Dee sent soo aus Spree, daut de Wint vestift. Doawäajen woaren de Gottloose nich en daut Jerecht bestonen un de Sinda nich en de Jerajchte äare Jemeenschoft. Wiels de Herr, dee woakt äwa de Jerajchte äaren Wajch, oba de Gottloose äa Wajch vejeit. Wan wie kjikjen dan no soone, waut doa nich Christen sent, waut doa nich mea Gloowen haben, waut doa bloos fa sikj selfst sent un soo, un wie sent aufjenstich von dee, denkjt aun dit. De Wint, dee vepust dee soo aus wan waut Spree en de Loft es. De Wint deit eemol pusten, daut es wajch. Never mea to seenen. Daut sajcht, de Gottloose, dee woaren nich kjennen bestonen bliewen en daut Jerecht. Et es nich mäajlich, wan de eensje Wajch, waut du woascht ver Gott kjennen stonen, es wan du Jesus Christus hast aunjenomen aus dien perseenlicha Heilaunt. Daut es de eensje Wajch, wua du kaust stonen bliewen. Wiels hee sajcht, de Herr, dee woat äwa de Jerajchte äa Wajch woaken, sajcht, oba de Gottloose äa Wajch, dee vejeit, dee veschwinjt. Krakjt aus Spree. Wan du deist opp een Flakj, wan du Farma best, wan du spreien deist, un du weetst, wan et een bät windich es, kaust nich mea spreien, wäajen de Wint, dee vepust daut, dan docht daut nich, dan deed ekj nich, fa waut daut es. Wan du een Doosje met Sprie hast, un et windich es, un met spreien deist enne Loft, dan daut vepust, un es wajch. Hee sajcht, dit es waut et es, met soone, waut nich jleewen doonen. Sie nich aufjenstich von daut. Äa Enj es nich goot. Dee woaren nich bestonen bliewen. Oba aul dee, waut Jesus han aunjenomen aus perseenlicha Herr un Heilaunt, Gott deit wäakjen äwa dee wajch. Hee selfst pausst opp. Un ons Enj es goot. Jleewje han too väl verwoats to kjikjen, toom ons loten von dän Soton beräden, daut wie mootloos woaren derch soone, waut doa veleicht Dinja han hia, waut wie ons wudden wenschen, un wie dee nich han. Johanes 15, ekj woa nu nich doahan gonen, oba daut, de mearere Varschen, doa rät hee von, daut Gott es de werkjliche, de Stua, ooda de Boom, un wie sent de Asta ooda de Ranken. Un du kaust nich Frucht brinjen, buta du en am bliewen deist. Un daut es, wua wie ons sellen met schwoa moaken. Ooda nich schwoa moaken, oba wua wie sellen bennen sennen un bennen bliewen. En Gott, aun am fausthoolen, aun am jewartelt sennen, aun am, wie sent, de Juden, dee wieren ieeschtlich, dee sent soo aus de Boom, wie sent doa nenjemoakt. Oba ekj aus grafted in. Ekj weet nich mea, waut de dietsche Wuat krakjt es, oba foaken, ekj kaun daut werkjlich nu seenen, wan see dan soon Olivenboom, wan see doa wellen fresche Asta bie han, dan see doa en de Sied werkjlich bloos met aunschnieden, een kjlien Austje doa nenn, un daut bewekjlen met Tape ooda Plastik ooda waut emma. Un dan fangt de Aust fresch aun rut to wausen. Dee daut actually aunsaten, un dan wausst dee von doa wieda. Aun dänselwjen Boom, foaken han dee doa een Boom, waut dee kaun sennen, daut es aul 1000 Joa oolt ooda waut emma, dee kaun emma fresche Asta doa sennen, waut aunfangt to wausen. Een bät es daut met mie un die, wie wieren nich Poat von däm Boom. Un doch Gott haft ons doa nich doa nenjesat, daut wie aunsaten, dan aun am, un dan kjenn wie von doa wieda wausen. Wie sent nich mea buta, von de Butakaunt nenkjikjen, wie sent nu een Poat von daut. Un doa sent wie onse Fräd han, doawäajen kjenn wie Moot han, un dan von daut hia uk nich soo leicht, aus wie derch schwoare Tieden gonen, wie kjennen Moot han, wäajen Gott sajcht, ekj hab die doa nenjedonen. Derch Jesus Christus aunnämen, sent wie nu uk een Poat von am, un wie sellen doa aun bliewen, dan sajcht hee, dan kjenn wie Frucht brinjen. Un de Frucht, waut wie brinjen, foaken, daut es een groota Poat doavon. Daut es nich daut eensje, oba een groota Poat doavon es de Frucht, waut dan kjemt, es daut wie dan kjennen aundre Moot toospräakjen. Daut es werkjlich eent von de jratste Deensten, waut wie kjennen han enne Kjoakj. Foaken sent Menschen, waut sajen, hey, waut kaun ekj doonen? Ekj wudd jlikj een bät foten, waut kaun ekj doonen? Finj die eene Persoon, wäm de Moot fält, un spräakj de Moot too. Daut es werkjlich een groota Deenst, waut wie kjennen doonen. Ekj hab waut Frind, waut mie foaken doonen, Moot toospräakjen. Un wan eena daut nich haft, dan es et schwoa uttospräakjen, woo väl Moot eenem daut werkjlich brinjt. Wan eena weet, doa sent soone, waut sajen, ekj hab jebät fa die, fält een Koffe ooda waut emma. Waut emma daut dan es, om bloos Moot tootospräakjen, wan eena daut haft, daut es werkjlich sea väl wieet. Eent von de gaunz jratste Dinja, waut du woascht kjennen doonen, es een aundren Christ. Hee sajcht, wan du woascht eent von dee een Kuffel kolet Wota jäwen, dee woat nich onbeloont woaren. Du woascht doafäa, Gott woat die doafäa beloonen. Hebräa 3, Varsch 13 un 14 sajcht: Rieekjt junt unjarenaunda aule Dach Moot too, soo lang aus daut noch vondoag heet, daut sikj von junt kjeena derch de aunschmäarende Sind hoat moaken lat. Wie hieren gaunz werkjlich to Christus, wan wie daut Vetruen von Aunfank bat Enj fausthoolen. Hee sajcht, wan et noch vondoag es, dan doot junt Moot toospräakjen. Rät soone Dinja eena toom aundren, waut de Moot brinjt, soo lang aus et noch vondoag es. Hee sajcht, wie sellen oppaussen, wan wie daut nich doonen, dan kaun et doatoo komen, wan wie werkjlich one Moot sent, dan kjemt kjeena rom ons un deit ons Moot toospräakjen. Foaken kjenn wie Moot kjrieen met aundre Moot toospräakjen, oba wan wie sajen, du best nu en soone Städ, wua du kaust die nich bie kjrieen un die fält daut, daut wäa to die deit, wan et nich passieren deit, foaken kjenn wie ons loten aunschmäaren von de Fient un de Sind un sajen, kjikj mol, dee haft daut soo vebätat aus ekj, wuarom well ekj bie bliewen? Wuarom dee nich bloos aufsajen un ran met an, un dee, waut see dan, daut jeit väl bäta aus waut ekj hia hab. Wan wie ons nich om sikj Moot toospräakjen, nich om sikj oppaussen eena aun aundren, dan kjenn wie bat doa komen. Un dan lot wie ons aunschmäaren von de Sind, dan fangen wie aun soo to loten, daut es veleicht actually bäta aus waut ekj hia nu hab. Un daut es een Läajen von de Fient. Hee sajcht, wie sellen Soo lang aus vondoag es ons Amt sikj Moot to spräakjen, soo daut wie ons nich woaren loten aunschmäaren von dän Fient un doaderch ons Hoat hoat moaken. Ekj hab noch niemols nich soone Persoon bejäajent, daut es waut Ray Ortlund, daut es een Spruch, waut hee haft jesajcht. Ekj hab noch niemols nich eene Persoon bejäajent, waut doa haft must aun lieden, daut hee too väl Moot jekjräajen haft. Hee säd, daut haft noch niemols nich soont jejäft, daut doa wäa lieden mott, ooda bedrekjt es, wäajen hee haft too väl Moot. Hee säd uk, dee selwje Maun, hee säd, daut Evangelium, waut jeprädicht woat, utjeläft en onse Läwes, daut latste es dit, om sikj Moot to spräakjen. Nich bloos, wäa Moot to spräakjen, oba Moot to spräakjen met dit. Dit Läwen es kort, de Eewichkjeit, dee kjemt, un Gott haft ons waut Wundaboaret reed jemoakt. Hee säd, dit es waut Evangelium es. Wan du enne Kjoakj kjikjen deist, un du woascht seenen, woo schauft daut, woo deit daut aula toopfoten, hee sajcht, dit es waut daut loten deit, utjeläft, wan wie ons om sikj dan Moot to spräakjen. Un daut Jesus Christus fa ons jestorwen es, un daut hee ons es verop jegonen, ons enne Städ reed moaken deit. Un wada Murray Harris, hee säd, disen Wajch kaust du daut sajen, wan du eene Persoon hast, waut du sajchst, hee es eene gleubje Persoon, hee haft sikj bekjieet, es wadajebuaren un hee es reed. Hee sajcht, disen Wajch kaust du sajen, es daut biblisch, es daut nich, waut hee haft, wan de aundre dän Moot to spräakjen. Daut es werkjlich eent von de gaunz jratste Dinja, waut ekj un du kjennen doonen, waut wie jemols woaren kjennen doonen, es wan wie someone, wäa derch waut Schwoaret jeit un dee haft nich mea Moot, wan wie an kjennen, soo to sajen, een Kuffel kolet Wota jäwen, soo daut see fresch Moot foten kjennen. Dit es een grooten, grooten Deenst, un dit es soont, waut ekj un du kjennen doonen, et es een Deenst, wua wie sent. Aun Oabeit, tus en onse Famielje, Sindachs morjes, wan wie ieescht toopkomen, un dan seenen, daut wie, kjemt wäa derch de Däaren un lat see, dee haft nich een sea gooden Morjen, ooda veleicht hast du waut Schoden daut, dee aunräden un sajen, hey, waut kaun ekj doonen? Kaun ekj bäden fa die? Kaun ekj die Moot toospräakjen? Waut jeit aun? Un soone Dinja, daut hieet sikj veleicht kjlien, un daut sent von de gaunz jratste Dinja, waut wie kjennen doonen, un ekj hop aus Gleubje, aus Jlieda aun Jesus, wie ons aunfangen woaren Moot toospräakjen. Filippa 2, Varsch 1, 2 sajcht es dit: Moakt bie junt eena dän aundren mootich en Christus. Treest jie junt leeftolich. Hab jie em Jeist Jemeenschoft. Sent jie von Hoaten goot un kjenn jie metfeelen met dee, waut doa lieden? Dan moakt mie soo rajcht froo, daut jie junt eenich woaren, junt aula jlikj goot sent, junt goot vedroagen un no eenalei sträwen. Dit es werkjlich eene groote Sach bie Gott, un daut woat bie ons uk soo sennen, daut wie, hee sajcht, moakt doa eena dän aundren junt mootich en Christus. Proowst du dien Brooda ooda Sesta Moot to moaken? Hee sajcht, hab jie jeistelje Jemeenschoft? Daut metfeelen met wäa, waut lieden haft. Hee sajcht, moakt mie froo, daut sajcht de Apostel Paulus hia, daut jie junt werkjlich eenich woaren un no eenalei sträwen. Enne Städ aula fa sikj selfst, toop, wan wie dit toop foten doonen, aula dit von proowen to doonen. Ekj kaun die sajen, wan du woascht no dit sträwen, du woascht sajen, aundre Moot to moaken, du woascht probably mea Moot finjen, aus waut du proowst uttojäwen. Wan wie aula woaren ons eenich woaren en dise Sach, daut wie no daut sträwen, un daut wie ons aunfangen woaren sajen, wan wie toop komen, dan Moot moaken, dan woa wie eene fresche Krauft, veleicht een fresche Desire en ons haben, daut wie woaren wellen fa Gott läwen un daut ons daut woat scheen gonen doonen, wan uk schwoare Tieden sent, daut wie still woaren dee Fräd kjennen haben en Gott. Ekj well hia toom Schluss bloos noch eemol de Varsch, waut wie em Bulletin hauden, Hebräa 10, Varsch 24. 24 un 25 sajcht: Well wie toop hoolen, ons unjarenaunda aunspornen un goode Woakjen un Leew to bewiesen. Von de Vesaumlunk wajchbliewen, soo aus eenje doonen, daut well wie nich. Oba väl leewa ons unjarenaunda Moot toospräakjen, un daut es wichtich, wiels de latste Dach noda kjemt, soo aus jie seenen kjennen. Woa wie ons eenich woaren doaraun, sajen: Gott, ekj weet nich, nä, waut ekj mott, waut ekj saul met doonen. Et es okay, wan wie met soone Dinja doa no Gott komen, sajen: Ekj well, oba ekj weet nich mea, nä, waut ekj loten, ooda waut ekj saul doonen. Wies mie. Wies mie dien Wuat, wies mie derch dien Heiljen Jeist, waut ekj kaun doonen, om dit utläwen en mien Läwen, daut ekj kaun een Moottospräakja sennen. Enne Städ toopkomen un de aundre de Wajch foaren sajen, mä, met doa woa wie nich too foaken hanfoaren, wäajen daut es bloos väl too schwoa. Dee nämen bloos aule Moot wajch, waut eena haft. Woa wie Moottospräakja sennen un wie daut nich vestonen doonen, Gott, dee woat jieren wellich methalpen met soone Dinja. Hee sajcht, no daut waut ons Hoat sikj wenschen deit, well hee doonen. Un wan dit dien Hoatenswensch es, daut du west een Moottospräakja sennen, Gott woat et jefaulen, dit to doonen en die. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht hia vondoag zemorjes. Wie wellen ons werkjlich bedanken, Herr, daut du soo leeftolich best. Daut du dien eensjen Sän hast jeschekjt un dän Kjriez to stoawen en onse Städ. Daut hee aule Sind von de Welt opp sikj neem un storf aun dän Kjriez, soo daut wie läwen kjennen. Un nich mau daut hee stoawen deed, oba daut hee doch uk oppstunden deed, soo daut de gaunze Schreft kunn erfelt woaren un uk wada trigj no diene rajchte Sied. Soo daut wie ons kjennen secha sennen en disen Gloowen, en dise Hopninj, waut wie haben, daut et woa es un daut et von die es. Wurscht du ons halpen, Voda, derch dän Jeist, waut du utjegoten hast, soo väl Joa trigj, wurscht du derch dän Jeist ons halpen, werkjlich een Moottospräakja sennen, soo daut wie kjennen aundre rom ons Moot moaken, daut dee nich meed woaren von die deenen, oba daut dee kjennen Moot kjrieen doabie. Halp ons daut kolet Kuffel Wota sennen fa soone, waut doa veleicht Moot fälen deit. Un mach ons derch dien Jeist hanwiesen, wan doa werkjlich eene besondre Persoon sent, wäm du hast en ons Läwen, en ons Wajch nenjesat, soo daut wie an sellen Moot tospräakjen. Halp ons daut kloa to seenen, soo daut wie daut nich woaren verbie gonen, oba daut wie daut woaren wellich doonen. Un doabie jehuarsom sennen to dien Wuat, daut wie ons woaren aunfangen Moot tospräakjen. Un soo väl dolla noch nu, wan wie seenen, daut de Dach von dien Trigjkomen noda komen deit. Soo, wie danken die, Herr, fa aules, waut du woascht doonen, derch Jesus sienen Nomen. Amen.